borai sana musungke norong sanmano naidi jing borai phunugui tongo kwbangma khe thaike khetokano iko naidi rosu khai nongno phunugui tongo thas ongkha kori thas nadi ikoni wah khlakle naithokana naithok nong naimano nong bagai phunugui tongo khoni yang haibe dei wah naidi nong sing phunugui tongo nong naimakha haike nong borai rok kai mano haike phalui income khlai mano kono lama kwrui phano jing borai rok phalui phano lama khlai mano chini langmano jing tekisa telang mano haike srang di kaidi khlailai di imo borisuk khoroksa kaimani se naidi kwbangma khe boni haike nai 70 ta borai tongphu masobo 5000 uko bosoro bo 15000 nauphu aini sabo asungno hambai।